umuntu ageze imyaka 25 niho asubiza amasomo acarambwira Padiri Maneno we nakuzi wowe tumaze kubana twabanye imyaka 3 muri eveshe ya Bujumbura hajya na bene wacu niho uvuka genda yagira gukora ko nzomenya haje kuva umunsi imyaka umaze umugambi ya 18 sinifuza kuvayo sasuze ntacyo mbuze ntacyo nkenye ntacyo nifuza ntacyo sishaka umugoroga sishaka bw'ibyo n'amuzukuru w'inzobe nyinshi hariya natwebwe twanze intama nuko muheza rigwe tubandanye gukomera muri intama. Padiri Maneno twamenyanye dutanguye ibyigwa bya teolojiya mu seminari nkuru y'Igitega hari mu mwaka w'ishure 1997 gushira 1998 twari muri teolojiya ya mbere niho twamenyana. Ndaza kuvuga ibintu bibiri bikuru namubonye ko mu ngabirano Imana yamutatse. Cyambere ni ingabirano y'akanyamuneza. Imana yaramuhaye ingabirano y'akanyamuneza kuva icyo gihe twigana Igitega. Ibyamugoye kumenyera, wamenga twarakuranye, wamenga twararukanye. Niyo ari umwanya w'akaruhuko turi kumwe, yaba ari umuntu igihe cyose akeye atutera inkuru uri ruhande yiwe, mumaranye umwanya muremure usanga imbavu ziriko ziratonekana. Hanyuma ndibuka yuko mabona iyo umuntu ariko ariga hari igihe hamera nk'urambirwa amasaha abaye menshi, hagiye naza numva adodoye ku cumbi wanje nugure gasanga Padiri Maneno, hanyuma gacaza tugacishamo tukaganira gatoya, hanyuma ugaha kageragenda mbwira nti raba usubire mu cumba tubandanye twiga kugira ivyigwa ntibizotunanire ngo batwirukane, kandi agaca gamuruka. Ndacibuka rero ico kintu kubera iyo ngabire Imana yamuhaye nkayisangiza, ashima kwisangira n'abandi. Icya kabiri ni umuvuga ko nk'ingabire yahawe n'Imana ni umutima w'urukundo. Umutima w'urukundo witwararika abandi, witwararika abo yashinzwe. Ndibuka ari patiri mukuru ngaho i Matara, nanje nje kuba patiri mukuru mw'Ijenda, ari mu baje kunyakira. Ariko kandi niyo bishitse nk'umuntu akava i Bujumbura aduga, yari yaranyihanikirije ati ntuzohirahire ngo ndengane, wibuke yuko uhafise umugenzi, umukunzi, kandi wibuke ko uhafise umusangirangobyi. Ku buryo bw'uko yari afise ubuhinga bwiwe, yagira ati niwihenduka arengana burya ndashobora kurasa ubuhinga bwo kuzinga ibarabara uke kazabona urasubira ashikiriye. Kandi nagerageza kubyubahiriza, agaheza tugasangira urukanya, tugasangira ikiyago, nkumva umunezero. None rero ivyo bintu bibiri narabimubonye ko nivyo nashimye gushingira intahe. Murakoze, tugire Kristo. Ngaha rero abana Padiri Maneno yakurikiranye turi muri Paruwase ya Bukwavu, agishika hari mu mwaka w'2008 gushira umwaka w'2009. Bamwe muri twebwe yasanze hari abiga muri primaire,
abandi biga muri segonderi. Hama Padiri Maneno rero yaje nk'umumarayika Imana irungitse muri Paruwasi ya Bukwavu, kuko muri icyo gihe hariho urwaruka rwinshi, hariho utishoboye, mu kwiga byagorana, ariko Padiri amaze gushika yaratubaye hafi. Hariho ibyo twibuka n'ibyo tutibuka, ariko ni byinshi cyane. Hariho abahagaze ngaha, bari ngaha bageze aho bageze no munsi kubera uwo mupadiri mubona. Twari abana batoyi, ariko ubu murabona ko hariho abateye intambwe bafite abuzukuru, tuvuga ko yarose abuzukuru. Turi rero umugwi munini w'abana b'Ubukwavu, bamwe barubatse, abandi barateye intambwe, hari abari mu bihugu byo hanze, hari abandi bakiri ngaha bakitera n'izindi ntambwe, hari n'abihebeye Imana nabo batashoboye gushika ngaha mugabo bakenguruka ibyiza byinshi Padiri Maneno yabagiriye. Hari uzamva avuga ati je nivyo gukunda ko nja mu seminari iyo ataba Padiri Maneno. Hari abandi ati je sinari kwiga ngo mara amashure iyo ataba Padiri Maneno. Murabona jewe ndi musinzi yomba neza. Twagira rero tumukengurukire, tumwifurize yubile nziza, turaryohewe, turaryohewe. Tumwifurize kubandanya aroranirwa, tumwifurize kubandanya agira n'iyindi myaka myinshi. Padiri wo mwijende yavuze ngo umutima w'urukundo Padiri yari afise twe tuwuzi, nitwe twawubonye, kandi n'ubu turacabandanya atwereka uwo mutima w'urukundo. Naho tugeze aho twigejeje mugabo aracabana natwe, aracari kumwe natwe muri ibi canke biriya. Turagukengurukiye rero Padiri, wumve ko tugukunda n'ubu, wumve ko tukigukunda, wumve ko tugusengera, tugusabira n'ubu. Mwisengero niwe yavuze ngo bamubwira ngo nturavye ngo uzopfa utabyaye, avuga ngo n'ubu nguma mbyara. Natwebwe turabo yabyaye ashitse Bukwavu, turabana biwe, turagukunda, turagusabira ubandanye uryoherwa. Rero wareze ibikura, twarakuze, twarageze aho twigeza, twaguteguriye rero akantu. Ibuka wava inka ziriyo nyinshi, turazi gukunda n'intama, twe twakuguriye intama. Rero tuyigure rero ubandanye uryoherwa, ni gato mugabo kavuye ku mutima w'urukundo. Natwebwe imvukira abiheba Imana, abasaseredoti, abafurera n'ababikira, turanezerewe kuno munsi turigina iri teka Imana yateye Padiri Maneno. None rero mbere yuko najewe ngira icyo mvuze, nagira nsabe abashoboye gushika ngaha muze mumfashe tumukeze, n'abandi bariko baramukeza. Mu byo bavuze byose mu bijyanye n'ingabirano Padiri mukuru wacu afite, yewe nibaza ko atacyo bakubesheyemo, haba mu kanyamuneza, haba mu rukundo, haba mu kwitwararika aba na bariya, umutima arawufise. Icyo twebwe twongeraho kandi bari bamaze kukivuga, usanzwe userukira abakristo bo ngaha iwacu Nziracanda, turamushimira cyane ku butumwa ariko ararangura ngaha, umutima w'ubukerebutsi. Murazi ko iyi paruwasi ari nshasha, nta myaka myinshi imaze, mugabo muriko murayihweza murabona ko iteye imbere. Iramufashe tumukomera amashyi. None rero uko abandi basabye ko ukugira ngaho imbere uze uduhagatire, nuko
abashoboye gushira ngaha naba kandi si bake. Ntari nababwiye n'uyu guca dukeza bose mu bisiza. None rero turamushimiye, natwebwe twazanye intama nuko uhezagirwe ubandanye ukomera muri intama, reka babandanye uhezagira. Ausikie tena Kiswahili. Kuna chumba Kiswahili bado. Tuko na kado mbili, tuko na vazi, tuko na ngombe. Siye tunafuga ngombe kwetu. Nikiwaza padri, tunakuomba vita ikiisha kwetu, kwani hatakupitisha ndani ya vita, hata sisi tulipita ndani kwa sababu tulishaizoea ya kila siku. Lakini kwa amani ukuwe kunyumba kwa Kristo, familia ikuone, na wezi kupatia ngombe mumangombe, bakupatie ngombe ya kukamaliwa maziwa. Baba Padri Maneno, ingekuwa kwetu kama saa hii tunakuimbia mwana wa Mashamuka. Basi hakuna, sisi wote tutasikia ile lugha. Lakini tunafurahi sana na ni furaha sana ndani ya parokia hii na kuona gisi ndio mwenyewe unapishia ile 25 yako ya ingine. Tunashukuru sana. Bonne fête à nous tous. Mpigie makofi. Saserdoti Sangimus nagomana maze sabe musore muhagurukira babone ari umwe yagiye mugabo ntacyo ubwo mubabona kubera guzoma mubabona shika ariko sibisi nyinshi kubera tuko turabwira ko tugomba tugenda ego cyane aba rero tuba twigina sinzi imyaka muduhaye mugabo ntagorane y'umuduhaye yose muyivuze neza Imana nayo tukora. Padiri Matoka haguruka. Murabizi gitura muhagurukiye kubera niwe padiri ankurira umukomane yanyakiringa mu Burundi. Wari mukuru wanje mwibanga no kuba mu Burundi niwe yamenyesheje yamenyereje kubana n'abarundi. Uyu rero ego icara banyakubahwa mwebwe muserukira umuryango wanje w'amaraso nawe piti wa grand frère mwebwe uvuye mu bigo yose musenga mu Kiswahili kandi tuvukana na cyane famille Masirika
yabize memoire kubera uyu monkle yitwa Papa Masirika n'umudamu wiwe baheruka kwitaba Imana mu mwaka haheze imyaka 2 kandi barakunda kuza ngaha. Hariho umugenzi wabo akomeye cyane avuga ngaha yakoze mu Burundi imyaka myinshi cyane, uyu bakoranye bahora bazana ngaha kenshi, ariko sinari ko duza muri Pawasi. Nyakubahwa Ananias, haguruka bakubone. Kubera cyane mutamu uyu ndambonye ngo ni umukwe wanje, bakorana ni famiye ya Papa Masirika cyane. Iyo Papa Masirika kandi yaje ngaha baciza Pawase, yaje ngaha gishika ariho urubanza baciza Pawase baraje ngaha kandi barangarutse ngaha kuri urubanza aranaterera imifuko 4 y'isima atera Pawase kugira ngo baganye duteza imbere imitima y'abakristo mu buryo buboneka n'ubutaboneka. Icyubahiro iwanyu mwebwe rero musenga mu Giswahili twabonanye mu ntara zitandukanye, namwe amapawasi yose aho naciye mwaje ngaha kuserukira abandi, namwe bakristo basangwa bo ngaha iwacu. Wewe tubana ngaha mfise ku mutima tugira Kristo. Ego rero sivuga byinshi kubera navuze imisigero. Ngaho ngundi ikintu kimwe ndakivuge kimwe gusa. Je kuza mu Burundi navuze ko naje mu Burundi ntaziyongeye. Naje nkoresha urupapuro. Ati ushiki Uvira ufate taxi igushikana muri Jabe, kera isoko ya Bujumbura rikuru yaba muri Jabe. Yoshika muri Jabe ucufata inzira taxi igushikana kuri Saint Michel, ushikana kuri Saint Michel ucuruza abapadiri baba missionari procure kera yaba Père Blanc. Uvuye ngaho ushaka kujya mu Buyenzi naha nuko naje ngaha mu Burundi muri 90 na kangahe naka na gatatu imbere y'amagumi. Naje gutembera nyene nari mu seminari kigera mu Bukavu iwacu, kugira ngo ndabe Uburundi iyo buba ko naho numva yewe Burundi ngira ndako televiziyo iwacu nabo babona iyo misi bari kubakora abo bantu babahe abantu bo Burundi babahe. Niho rero najya muri 93 nje kuraba hariho nta muntu arinzi sinaziyonje, ariko ndashika mu buruhuko kuya kuvuga kanya akiri mutoya, kuko kuva nkiri mutoya ko mwavyumvise namenye kugenda ndagenda nuko nyene. Hanyuma rero nshyize mu Burundi nahabona ncandavaho nsubira mu mashure acanatera inyangwano rero iwanyu 90 naka nuko nyene yangwano iwanyu. Hanyuma sinarizi ko tuzohava dusangira ingwano. Ndavuga rero mu Burundi nuko aho nahora niga mu bazungu, kubera navukiye Bukavu mugabo njya kwiga mba mu Rwanda, njabuka muri Bukavu njya kwiga nsubira mu bazungu mu Rwanda. Hanyuma rero kirakorokana kubera ingwano mu Rwanda. Nagiye mu buruhuko muri 94 Avril 94 imbere yuko amaguma atangura. Hanyuma ngiye mu buruhuko sinasubiye mu Rwanda, ibintu byose mu Rwanda kubera ko abanyarwanda nabo baciye basara. Voilà, uba rero abasari ivyo bintu bimeze gutyoyi by'umusazi nyene mu Rwanda, muruva mu Burundi hanyuma mu Rwanda ngenda muri Kongo, kuba muri Kongo muri 94 izi kubandanya seminari mu bazungu ndabihagarika kubera bavuze yuko ndashobora kuba patiri. Bazungu murabizi ko bazungu bafise ibyo wabo, ndagenda sawa nta kibazo tumvane ko amahoro bigenda iwanyu nacyo ngenda iwacu, hanyuma mu giti iwanyu nacyo ngiti iwanyu.
hanyuma bageze rero aho niho nacyajya mu Burundi rero nza mu Burundi kugira ngo hari ikintu ntakunda mu buzima bw'iwanje sinkunda urusaku ntagira umuntu ambaza mbega wowe wari iki mbega warari iki mbega impuzu ufise wayiguzaga ahe mbega wayikure eske nivyo binakuangalia binakuraba binakuraba umva riziki hata nijivalia hata nijikulia hata nichezee hata nijimugalisha sitatia kuno nuko rero ncanavuga rero hariya bahava bambaza unavuye mu seminari kubera iki cyarizera no Burundi sinarizi ko nzoba mu Burundi nshyize mu Burundi ndabaho 94 hanyuma mucandaheza ndabona ko amahera nari mfise mu mufuko atarahera cyane nakwa umupapa mubona ni musenyeri inaribonye nciye ku bantu bakora iwe bamwe ati ndababaza urashaka kumpe byo nkora yari bamenye 94 yari bamenye bacaramba akazi rero gukora nk'umugisha yigisha iby'Imana mu mashure yisumbuye i Bujumbura ivyo ntavyo yari bamenye kubera nari nkiri mene umuturiste nyene nigisha ku ishure rya Ruvumera mu Buyenzi nigisha umwaka umwe uyu mwaka umwe rero amasasu aba menshi cyane naba mu Buyenzi umwaka umwe yose numvise rero bigoye ndisubira kandi iwacu i Bukavu muri 95 mbabarira 96 abakomanda bacu basara none abarundi basara abanyarwanda basara abakomanda bataze nabo none ndobahe none cyafata imigo rero baruko rero nisubire mu Burundi nibo batagusara kugira ngo batekanye patiri mu musenyeri inaribonye yamenye kubera abo patiri babazungu abana twakorana kuri lycée ya Ruvumera hanyuma rero twakorana ngere nkabo nakorana n'abakolegi nyine mu nyuma barambwira ati mbega urashaka kuzi iwacu uze kuba patiri kubi wanyu kuba patiri ati yego ndavuga ati bikunda ati birakunda niho rero ingwano kuyo bana igero muri 1993 navuga cyane bakazi basubira muri Kongo mugabo baranyandikira ngo ati ingo iwacu uza kubananiza Imana kubera ntaho hungira urufu cyane garuka rero mu Burundi muri 1997 niyo ndacantangura kuri stage muri 1997 bashavuga ati bitegura kujya muri Senegal kugira kubana amashuri y'ipatiri nabo aho kubananya iwabo niho cyaba intambara baza kusaba umugire mukuru ngo anyakire uwo mubona akanyakira abayinkuru twashikiye muri diocese ya Bujumbura rimwe yaje kwitwara diocese ya Bujumbura najewe atarantwara mbambira nshika acarandika rero seminari naho reka avuga twahuye n'aba basaserdoti mubona Padiri Charles niwe agiye kunyereka aho baciwe Padiri haguruka Padiri Charles niwe yigishije aho nca wese reka ni hehe Bujumbura aho nca kandi none ni hehe hanyuma muri ville Butiga ni maja hehe ati kuya bandi konyesha ibitu gani yuko nyene murabona ko cyaba musaserdoti muri 2000 n'ubu icyo nagomba mvugira kimwe rero kugira ngo ndereze tufungure ego icyambere nuko nishimira Imana kubera ntiyameze mu kushana mu Burundi abarundi barankunze sinukuri abakunze kubera ndacu nabahaye ubwo barankunze kubera mwanya yakiriye maze kuvuga umubahwa nyine cyubahiro umwe mukuru wa Bujumbura yataba mwebwe sinari kubaniga ukuri mubizi mugabo je ndabizi kandi abarundi rero hari ikigiriye sinagomba kubwira yarashize muri Paruwasi kuko avuye mu kinama
ndakoma induru mubwira agomba kunywa ikishasha hano mbese bagamba baramenya ajarambwira ati kandi ababwire n'ukuri iyo siplage unagize imyaka 25 niho asubiza amasomo ajarambwira Padiri Maneno wenda kuzi wowe tumaze kubana twabanye imyaka 3 muri eveshe ya Bujumbura hajya na bene wacu niho uvuka genda yagira gukora ko nzomenya hacu kuva umunsi myaka ubu maze umugambi ya 18 sinifuza kuvayo sasa yego cyane urumva cya kabiri nagomba kuvuga ko iyi myaka 25 mbaye mu Burundi nta muntu aranyagaza tegwa David ko kuba nyagaza nuko ikiranya murabona ngende imbereye Nadia nanywa na seyaina ntacyo mbuze ntacyo ngenye ntacyo nifuza ntacyo sishaka umugoroga sishaka icya gatatu nagomba nababwire nuko naho muzo kumva mvuga yuko ngomba kugenda mve ngaho cyane kubera namenyereye kuva mu paruwase inyuma ya 6 namaze imyaka 6 mu Kinama, maze 6 Rukwavu, 6 Matara, maze 6 ngaha. Donc ibuzajana oya sijewe ndabigira kumura sijewe ndabigira mugabo hari hageze niba avuga ati ntiharagera kuma ngaho asimbire butenda nzobana yenda abatangora ne kubera ntacyo ndabagura n'ivugure icyakane nagomba igisabo uruga sisa bigo kubera tutarabanye neza nukuri ari Bukwavu ari nta hantu hamwe ufise ideni nta muntu umwe yavukira nta muntu umwe amuriza amahoro imeze neza cyane mu bihanirwe cyubahiro icyo nabasabira ari kimwe n'icyo bavuga n'ubu nyene nawe rwose se n'icyogenzi wanje n'indi cyubahiro mu bishikiriza abandi nyene babwire naho mu mpita nta kibazo bwabo umwe bitihuta ntacyo ndibwira nangwa sibihuta naje ariko nagomba nabasaba ikindi kimwe kiri ku mutima wanje murabandanya mufata neza kuko mufata neza namwe bene wacu nagomba nababwire umunsi ndabivuze umeze neza n'ukuri nimugire ubwoba umeze neza naho ndofira ngaha nta kibazo ikindi nagomba rero ngire uweraheza nagomba nabashimire mwese muri ngaha uko muri ngaha ndababwire ibiharuzo bivuga kubera jewe sinjya ivyo ndaharuye je naharuye byose kuva mu ntango ushaka kumbera nta kintu na kimwe navuze ngaha iyi nimwe mwabitanze ijana ku ijana iravuye mu muryango w'iwacu n'abagenzi ni bitoya cyane mugabo ibi mubona ngaha si jewe nimwe mwabitanze ndabashimira umutima wanjye wose kandi muragafa gutyo hanyuma tugaruke muhambaye abashimye ko twarahuye hirya n'ino ni ukuri iyo tahura nari kuba mpombye cyane guhura na webwe ntacyo nahombye atari byo narungutse byinshi kandi n'ubu ndacyariko nagomba nabwira rero ni mugwe kandi mu masare baba ubaye murakoze gabo cyo tubasabira uko nabibonye iyo migwi yose n'abantu bagiye barashinga intare
n'abandi bataronsa mu karyo ndabona yuko Imana yumviye igisabiro cawe ndagutuma agagamburuka none ikuje imbere ukomere aho uzoja hose ubonanye nkaha uja ahandi babo barerekanye bamaze kwerekana icyo ushoboye n'icyo Imana yagutumye ushobora kwibangukira bandanya rero ukomere bamwe mwese mwaje kumushyigikira mubandanye mubasabira nako bose ubumwe kandi hari n'abari inyuma yabo tubandanye tubasabira kugira ngo ubutumwa Ekleziya yashinze abasaserdoti mukeneza nagira ngo rero akaririmbo rero gukenguruka imbere yo kuvuga utanga amahezaniro turagushimiye Mukama we waje kubana natwe turagushimiye Mukama turagukuriye ukasi urana Mukama Imana rugira byose data na mwana na mutima mweranda nibahezanyire amen.